Hello po, kabalen, yan. Mayap abengi Phuket, ti bansang Pilipinas. O kingalawang bansa, mayap ayabak, mayap agat panapon, ay mayap pong kaurasan, babiyemya po kayo. Yan, at yun na kayo na ng Phuket, kaya katamong live performance ng Kantang Kapangpangan, Bong Manalo at Miss D. Siyempre, kaya bemila pa rin po rin kaya kaming batikang. Mangumpanya, pangunahan ng Mr. Mariposa, inke kaming keyboardista. Hello, baby. At siyempre, kaya kaming magaling mag-lead guitar, kaya yung kutkuran, Mr. Reynold Calma. Ayan. At siyempre, pag tumaylad ako po sa bayo ka rin Kantang Kapangpangan. At siyempre po, please subscribe and like and share kayong kapang po YouTube channel, Bong Manalo at Miss D. And siyempre, Mr. Christian Mariposa YouTube channel. Okay, yun po yung kaya kaming pamuklat akanta. Yan. 1, 2, 3, 4. Mayulang maramdam, ting kantang gewami. Pabustan niyo pa mong magpakilala kami. Ako'y Bong Manalo, ingarap yung eni. At ako naman po, ingausandang Miss D. Ikong sablang, ngeni makiramdam, ngeni ausanda ko, ngan ka panamdaman, metong moing, ke kayo miaduan, pagkamalang tamo, at pagmasabalan, ing banditang kantang, puro kapangpangan, kotang mayayakit, paneing palakpak, kabang magkanta lalo kaming sisipag, king kaligayan niyo, ang popang sagakgak, lalong mamatnaing ke kaming talakad. Ikong sablang, ngeni makiramdam, ngeni ausanda ko, ngan ka panamdaman, metong moing, ke kayo miaduan, pagkamalan tamo, at pagmasabalan, ing banditang kantang, puro kapangpangan, bilang mamulosa, as na ke kasuelo, ding ke kaming kanta, pagtyagan yung gusto, ke kayo kabalen, ing babye pangako, ing emitok nangan, ing kantang basulto. Ikong sablang, ngeni makiramdam, ngeni ausanda ko, ngan ka panamdaman, metong moing, ke kayo miaduan, pagkamalang tamo, at pagmasabalan, ing banditang kantang, puro kapangpangan. Yan. Karang pagkakatamong subscriber ako mong salamat. Sana po paki-share na po rin kakatamong YouTube. Panganta na po ng chino pong atin nyo na pong South. King kaya kaming grupo at karata pong taong baloy na po ito. Itang burita mo sapuan at talasopan. Pauna po ng YouTube. Baka sakaling makasahop tamo po. Kareng talasuyuyo. Atin po kasing dakalalalapit. Balada po kasi porque singer mayaman. Makwalta. Pero sana po king sahop na rin kaya katamong kabalen. Natsuking alwalugal. Paki-subscribe yung kayo po at i-like. Baka nita po naman makayang pang tamong ditak, andyang ditak kaya pong kaginhawahan ka rin kaya katamong kabalen na mga ilangan. Okay na po, yung kaya kaming tutuging kanta, may tungya po ka rin belang kas kong love song. Love song. Ano ko rin na may dueto ka pong Miss D. Yeah. Panedang kukutang, bakit kanu ikang pilsentan? Bakit
sakit mangga ngeni metabang itang lugutan manyaman panepakibat ko karing taong mangutang kanako anya ikang pinili ning puso uling ing lugod mo tuto ding puso tang matapat ilang peka armas anya ikuwatang mi paglambat biasang kukupas ing lugod ang magtatag edan na maliyaring isalba at ing punadangan king mayo mo tang tiyag ing musika yang maging sangka yamanota ing suyuan ting puso tang matapang ilang peka armas aniya ikuwatang mi paglambat eya biasang kukupas ing lugod ang matatag edan na maliyaring isalba sasabihan dangan anya mi pagluwat katahiran ing musika yang maging sangka yang papanglo king suyuan ting puso tang matapang ilang peka armas anya ikuwatang mi paglambat eya biasang kukupas ing lugod ang matatag edan na maliyaring isalbag ting puso tang matapat ilang peka armas aniya ikuwatang mi paglambat biasang kukupas ing lugod ang matatag edan na maliyaring isalbag edan na maliyaring isalbag. Yaman ang love song. Hindi naman mo ko yung love song. Kaya katang kapangpangan kasi rin kapangpangan partner, malugod la rin. Ay, wa. Diyang no mo dala. Ela malugod, manyaman la pa. Magluto na eh. Kaya marok kayo Agi, isip eh. tsaka
manyaman lang naman lugod de Gawampangan. Oo, Ay, totoo ito. Diyos ko, Talagang sinabi mo. manyaman Di ba na na lugod. kumbong ne? Ha? Manyaman lang lulugod de Gawampangan ne? Totoo Lalo na ito. yung lalaki. Yung lalaki. Nano? Hindi manyaman lugod. Eh, siguro ito. Darakal na. Darakal na misis. Ela magbawas. Oh. Ang dagdag lang. Oh, sige. Nanay, ito kasing baby. Itang baby. Ha? Awa? Itang baby no. Ini gawa kini niyang may nga labas pa. Ing pamakat na po ning anak kong kanta, may masangan keng bebe, may mingat ka palagi. Nyaman na. Eh di wow. 1, 2, 3, 4. Bakit bigla mo kong likuan? Uy, kalunas na ka man. Nanuwari itang sangkan. Kaprit sumubabiye kuman. Talaga? Sob na sob kaking sipingan. Wastos. Nga muking likuan mong sulat. Ah. Ingtikyan mo iyong kidlat. Uy, pogi na. Bisa katang ni ka anak. Nano? Lupang siyoko'y kagling tugak. Baby, nano'y milyari. Sana tinggewa mo. Eto ni kamali. Baby, ingat ka palagi. Sana intikian mo. Alika magsabi-sabi. Kukwento ng paring tikling. Intikian mong poging darling. Ni Nano yan. Bayuya kanu sumiping. Oh, nanggawa na. Tumbok yapat manampaling. Baby, nano'y milyari. Sana tinggewa mo. Eto mi kamali. Baby, ingat ka palagi. Sana tintikian mo. Alika magsabi-sabi. Agiyang nenaluki na ka. Wa kaluguran da ka pa. Kumain tunalwang sinta. Nanggawan mo. Panayan da kang mabiyuda. Baby, nano'y milyari. Sana tinggewa mo. Kami kamali. Woo! Baby, ingat ka palagi. Sana tinitikan mo. Alika sabi. Baby, nano'y milyari. Sana tinggewa mo. Kami kamali. Baby, ingat ka palagi. Sana tintikian mo. Alika magsabi-sabi. Baby, nano'y milyari. Sana tintikian mo. Yeah, baby. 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 Bebe, Oh, bebe, bebe, bebe. Oh, baby. Kaya rin yung baby na ano. Anak. Ano tang bebeng bulag? Baby, bulag pipit. Ayan, ini po adaptation niya ng po Kapampangan. Na-compose, siyempre po rin kaming kakanta. Compose na lang Mr. Bong Manalo. Iyan. Madalungdong para kekan, itang benging nga lang tuknang, ang
niyo at kuleni ato keka pikait dangan eka magmalun ka luguran nung mibait kang makanian metong bulag keti sikluban ligtas ka aking kasalanan. Halina lalawot keka ing kulening yato marakal ke kami mabibiye mong kalupa mo e akakit e damdaman minsan mauutal papunta king panikwanan nye anti mong banal. Pilitan mong mang magkanta, boses mo emo waterling. Kulait na ning puso mo, ika man napansin. Apulong daliri, kaluguran, kanda ka pa kiramdaman. Pipi ka malinwal kingat yan, dakila ka kanino man. Alina lalawot keka ing kulening yato marakal ke kami mabibiye mong kalupa mo e akakit e damdaman minsan mauutal papunta king panikwanan nye anti mong banal. Yan, karatambong kapangpangan, tangkilig ang tabong karatang musika, manyaman ng kantang kapangpangan. Subscribe, Bong Manalo Miss D and Christian Mariposa. Nanu keka ing musika, keka ba ating ulaga, ing sobrang tahimik keka, panamdam mo alang kanta, mapalad ka o kaluguran, mitpuya kanye ingyato king metong maklak kalupa mo alang sing-sing alang gulo. Alina lalawot keka ing kulening yato marakal ke kami mabibiye mong kalupa mo e akakit e damdaman minsan mauutal papunta king panikwanan nye anti mong banal e akakit e damdaman minsan mauutal papunta king panikwanan nye anti mong banal. Po yung kapampangan version ng Bulag Pipit Bingi. Yeah! Alright. Nyama. Yeni dindam yola ingke kaming kanta itang tune saya indindam yusana ining parasan mi ang timong pampanga intune kasuelo ingke keng parak pa mesaya ko sana karing ke kong dindam karing belang kaskung kantang kapampangan at baluku iti ingkekeng tagimpan munyekeng sagakgak karing kabilugan ining kapartnerku oyan meramdamya asne pangatayis ketang rima-rima ampo karing kantang antimong me forma
tutuas ng biyasa, sabihan kong talaga, karengan manalbe, kingkekeng gagawan, mesayala sana, kekong karatunan, dening kakantabing, ayamanong siswan, anya megulis lang, ikong meging sangkan, nanu patangeni, sabihan ming talaga, ing kantang basulto, o kaya'y pulosa, as meking kanyaman, lalo ka ring matuwa, te lalong kainakan, si buburian dana, nanu patangeni, at kumo sabihan, na keng kakaswelo, king kekeng gagawan, pablasang balumi, ketiging sikluban, si buburian danay, kantang kapampangan, kune kakaba, ingka kong pulosa, huling muli pa, ining gitarista, makisabe yata, ingkekeng bisita, ingka kong amanuan, di Jerome Miranda, dakal pong salamat, ke kayo kekongan, kune kakaba, ing buri kong sabihan, anya sa kapartner, ke kakupakiduang, kalilan mo ko pa, dening basultuanan, o yan lalapit ni, ining kapartner ko, at making ka sexy, ang popang kalago, o yan teterakya, keninang siping ko, ika na ing sakmal, ingka kong microphone. O ba't memory tiya, ining compilot ko, o itadindam yun sabihan keke kayo, yapoy legendary, karing magpasulto, alateya liwa, ingka na kong maestro, nanu patangeni, kakuyang dugtungan, inig na pong kanta, ayamanong siswan, kekong sabla-sabla, kekimakiramdam, apa saya misang, kekong karatunan, nyaya liwang bansa, kukumustan nila, sana masaya ko, king kantang pulosa, nung atin kong request, ay sambit la niyula, pilmi milang gawan, harap na ning masa, kukumustan nila, tingka luguran mi, kaya liwang bansa, daramdam ke kami, sana in YouTube mi, mag-subscribe kong filmi, pelalong kagrupo, i-subscribe yung eni, nanu patangeni, dakal pa sunata, dakal pa paramdam, king kantang pulosa, kantang kapangpangan, tangkilikan saya, ing papong lumabong, sabihan ming talaga, dakal pong salamat, ke kayo kekongan, karing subscriber mi, kakong kaluguran, eko sasasawa, ke kami daramdam, 4,000 may kitnong subscribers. 4,000, ring mag-subscribe kanyan, dakal pong salamat, tatangkilikan nyo, ing kantang pulosa, aw sandang basulto, ketikim Pampanga, yang si buburian yo, ing aliwang bansa, malbelang sugrado, nanu pataya be, pupugayan ko lang, king bansa na ning Guam, pamilyang Olalia, bansang San Francisco, karin California, itatang Leonardo'y, inang Pelasita, kumusta kuyungan, sabihan kong talaga, tausan tarita, lali Madam Lorna, pasalamat kami, keta ng gewana, keta na pong play,
blessing, Pepa Gcash na lang. Dakal pong salamat, ke kayo ke kongan. Ngening oras ay iti, ot kumo sabihan, total me kabane, inga manong siswan. Ining gitarista, ay lalawen eman, uling ing muline, abe mag-commute ya, alane pong saken, papunta Karela, anya ing kanta ko, ngeni maputo tiya, ami miss nerugo, abe ing misis na, keni kunepatan, ing kakong basulto, dakal ng salamat, ke kong kabalen Thank you ko. very much. Pag-subscribe ko sana kay YouTube channel ko. Pag maragul tayo, lahing Pilipino. Yan, mabuhay po rin hanggang alawang bansa. Mimingat kayo po lagi. Yan, at syempre, laging always pray, God is good all the time. God bless us all. Thank you po. Salamat. Yeah.